Bavele enkundleni namhlanje emva kwenyanga abatyholwa ngokubulala uMusa, Nene kunye noSfiso Thwala. Inkundla ithi ngokwengxelo ifumene kwixhoba lesithathu eliye laphila kwesi siganeko ithi babethwe ngezabhokhwe nemitshiso kuquka nezinye izixhobo ezinobungozi emva kokutyholwa ngokuba igusha. Umtyholwa wokuqala uZenzele Yende ubhale ukuba yena wabona imoto ekrokrisayo kufutshane nefama. Abantu bebekhwele kuyo babaleka ngeenyawo babanjwa ngoonogada ze emva koko babhaqa igusha ezimbini kule moto, aphinde kwayena athi bawafumana amaxhoba emotweni amabini ebhubhile. Abatyholwa bobathathu bayakukhanyela ukubandakanyeka kwawo. Iintsapho zithi zifuna ubulungisa. Esikufunayo thina nje ukuthi labantu abajeze bangabulali nje bahambe babulala abantu nje ngathi kufe izinkukhu or nje babulala izilwane, and uyababona noma bala icourt ukuthi labantu laba vele nje abazinokwazi ukuthi ilanga lishona kuphi liphuma kuphi, yinto nje abayijwayele vele lena. Ngicela nje konke inkosi yami kulaba abakusola abavelile baboshwe bangaphuma ejele. Ngokufisa kwami nje ilokho ukuthi babolele ejele bajeza ngalesijezo abasenze sibhlungu kangaka. Ukumanyelwa kwezicelo zebheyile kuyaqhuba kwakhona ngomso.